Kasta la ti biag! Naimbag nga orasyo amin, papagayam! Ket ita, adtoy ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Kasta la ti biag! Ay, biag aya. Unayen, Berto, kaririingmo pay laeng ngem agsuysuyaabka manen. Ay, kasta la ti biag a. Kasla kayat pay ti matak ti agkidam, baket. Ania? Ugali ti sadut dayta, Berto. Sika met, Tinang. Makaturturogak ngarud. Kasla mapuypuyatanak la kanayon. Tumakderka ketdi dita, ta tulongannak agtrabaho ditoy balay. Ay. Iridepko pay biit, baket. Na? Makauray dayta trabaho. Ania? Umayka man ketdi, ta giddata ditoy sofa. Ay, nita. Ay, salbagka a talaga, Berto. Sabali manen ti adda dita panunotmo. Tumakderka ditan wenno panawankan? Ania ti kayatmo a sawen a panawannak? Maumaakto laeng kenka, Berto. Hay, talaga a panawankan. Diak kayaten ti makidinna kenka. Ay, saan a, Tinang. Dinak pampanawan. Matayak la ketdi no mapukawka iti biagko. Adda pagpatinggaan ti anus. No saanakon a makaanus, talaga a panawankan iti agnanayon. Pare Pepe, adda nabati a kilabbanyo dita? Nay, apay, Pare Berto? Saan a nagluto ni Tinang iti pangaldawanyo? Saan ngarud, pare. Itay makariingak ket awan metten iti balaymi. Amangan no nagawid idiay balayda. Kasla ngamin nasaripatpatak ita a limmabas iti arubayan. Mabisinakon, Pare Pepe. Ikkannakon iti makan dita no adda. Ala, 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 ala. Mabiit laeng ta mangkitak iti makan idiay kusina. Sika talaga. Yabutmo pay ti bisinmo ditoy balay. Ay, talaga a mangibabainka, Berto! Apay manen aya? Ania ti bagbagamon? Tunggal la ketdin makitanak, ungtannak. Kasano met ngamin, Berto? Napanka payen kadagiti kaarruba a dimmawat iti kanem. Adda met mailuto ditoy balay a bagas a. Apay a dika nagluto, ha? Masadutak ngarud. Kunak no naglutoka, ta isu ti kanak no makariingak. Nagalas ngamin ti ugalim. Nakaruunayen ti kinasadutmo. Ultimo kanem, dimo payen mailuto. Napnapanam ngamin aya ta saanka a nagluto iti kanak? Immallatiwak idiay balay da Nanang. Adda napateg nga imbagak kenkuana. Baket, makasidsidaak iti adobo a karnet baboy. Inka agsapul iti panggedam tapno makasidaka iti kayatmo. Ania metten. Ay, wen gayam. Ania ti sidaen da Nanang idi immallatiwka idiay? Dinengdeng a pellang ken naituno a bangus. Ay na, nagimasan. Adda pay ngata nabati? Nagpuskol metten ti rupam no mapanka dumawat iti sidaem idiay balaymi. Agbainka met a, Berto! Nakaro ti kinasadut ni Berto, Pepe. Masikuranak pay ketdin. Apay ngamin nga isu ti pinilim nga ayaten wenno pakidennaan? Nagdatonak met idi kenka, ngem dinakto met kayat. Dimon lagipen ti napalabas, Pepe. Simmurotakon ken ni Berto. Agingga ita, baroak pay laeng. Adu met ti mabalinmo a pagdatonan ditoy lugartayo. Diak ammo no apay a kastoy itan ti marikriknak. Nataysa metten ti riknak nga agayat pay manipud pinaaynak. Ania? Ay na, Pepe, ulitek manen nga ibaga kenka. Dimon panunoten ti naglabasen a pakasaritaan ti biagmo. No koma ta siak idi ti simmurotam, o, di saanka koma nga agparparikut ita ken ni Berto. Naragsakka koma iti dennak. Hoy, Berto. Kinnanmo amin tay tinapay nga adda iti lamisaan? Wen, Tatang. Na. Mabisinak ngamin. Kasano koma a mabisinka, ket awan met trabahom a nagmalmalem, dayta la agil-ilad ti ar-aramidem. Ti la ibagbagayo met. Awan gayam. Ania ti sidaenyo ita nga aldaw, Tatang? Naa. Umayak koma makipangan. Adda met balaymo. Apay a ditoy pay balay ti umaymo pakipanganan? Awan ngarud ti makan idiay balaymi, Tatang. Kanayon met nga awan ni Tinang idiay. Awan ti agluto iti kanek. Ay, nagdakkelanka a karne, ngem sadutka met. Dinaka pay maibus iti makabulanen ti buaya. Dika la mabain ken ni Tinang. Isu ti mangbibiag kenkan. Ti la ibagbagayo met, Tatang. Ket pudno met. Oh. Ay, rumbeng laeng, Tatang. Ta isu met ti adda trabahona. Kasanon, no naumanton kenka, ha, ket panawannaka? Ay, sus, Tatang. Saanna a maaramid ti kasta. Ay-ayatennak daydiay. Uray pay sangasako nga ayat no kasta met a sadutka, ha? Mabalinnaka latta a panawan aniaman nga oras. Oh, adtoyen ti tangdanmo a naglaba, Manang Tinang. 500 met ti itangdanmo, Ading Pasia. Ay, sobra daytoy a. Ay na, Manang, magustuak ngamin ti panaglabam. Sa maysa, nagagetka. Maysa laeng nga ayabko kenka ket umaykan a dagus. Ala, alaem lattan dayta 500. Agyamanak ngarud no kasta a, adingko. Ammok a kasapulam ti trabaho wenno kuarta, Manang. Awan met panggedan ni Manong Bertok. Sika met laeng ti agsapsapul. Ay, wen ngarud, ading. Agingga ita, saan pay la a makasapul iti panggedanna. No kayatna, imanehona tay maysa a jeepmi ken ni lakayko. Ipasadana. Ti parikut, Ading Pasia, amangan no masadut manen ni Berto. Adu ti saanna a maaramid. Ipangpangrunana ti pannaturogna. Kasta aya, Manang? Saan a mapangnamnamaan ni Berto. Ay, saan, Ading Pasia. Diak kayat ti agmaneho iti jeep, Tinang. Ammok lattan ti sungbatmo kaniak. Masadutka, isu a dimo kayat ti agmaneho. Kasano no nadadael diay jeep? Masadutak la ketdi a mangrepair. Ania? Wenno saan, amangan no maplat ti pilid ti jeep. Sa pay nagdagsen ti pilid nga awiten. Talaga a kasta ti trabaho, Berto. Anusan. Diak la ketdi makaanus. Naay. Kitaem dayta nga ugalim. Kasangsangonak laeng ngem agsuysuyaabka manen. Mapanak man ketdi maturog dita siled. Dinak umay ririingen a no adda umay a bisitak. Tandaanam dayta. Bassit la ti namurngak nga ipalabak kenka, Tinang. Ala, iruarmo aminen tapno mailabakon, Pepe. Amangan no mabannogka. Isu a bassit laeng ti itedko a labaam. Tangdanannak met. Isu nga iruarmo aminen. Sakbay nga aglabaka, agmeriendata pay idiay kusina. Saanen. Sambutek ti darang ti init tapno daras a mamagaan ti lupotmo. Saanak met nga agap-apura, Tinang. Uray saan pay a mamagaan a dagus dagiti lupotko. Ala, umayka ketdin, ta inta pay agmerienda. Berto, napanan ni Tinang? Napan nakilabada, Nanang. Apay aya? Adda ibagayo kenkuana? Paumayek koma idiay balay ta awirenna tay kaanakanna. Imbati ngamin ni Ador tay putotna kaniak, ta adda napateg a papananna. Diak met ammo no sadino ti nakilabaanna. Inka man sapulen, ta ne, nagdagaang ti panawen ket maulawak a magna. Ammom metten ti baket. Ha? Urayenkan ditoy balayyo, Berto. Ah? Kua, Nanang. Saanak a mabalin a rummuar ita. Apay aya, Berto? Kua. Adda ur-urayak a bisitak, Nanang. Ita ngamin nga oras a sumangpet ket. Kasta aya. Ala, bumulodak ngarud iti payong ta sapulek ni Tinang. Ammom, Tinang, nagpintaska latta. Saan a nagbaliw ti kinapusaksakmo. Ay, dinak man angawen iti kasta, Pepe. Itedmo ketdin ti tangdanko ta agawidakon. Pudno met ti ibagbagak, Tinang. Makaay-ayo ti langam. Ha? Ay, oy, Pepe, dinak parengngen iti kasta, a. Tinang. Ne, ne, ne. Iniggemam ti imak. Pakawanennak, Tinang. Diak malapdan ti riknak a mangapros iti dakulapmo. Ay, agawidakon, Pipay. Agur-urayen ni Berto kaniak. Agpanunotka koma a naimbag, Tinang. Kabaelanka nga idatag iti altar no la ketdi ta siakon ti sumurotam. Ania? Isu nga agpanunotka a naimbag. Malemen ngem itaka laeng a nagawid, Tinang. Nabannogak a naglaba, dinak pay kasarsarita, Berto. Wen gayam, nasapulannaka kadi ni nanangmo? Apay, ania ti ibaga ni nanang kaniak? Immay kadi ditoy balay? Wen, imbagak a sapulennaka. Agawidak ngarud idiay balay. Amangan no napateg ti ibagana kaniak. Ay, mabiit laeng, Tinang. Aglutoka pay a iti pangrabianta. Kayatmo a sawen, dika pay nangisaang? Saan pay a. Di met nataepan diay bagas. Nagadu ti ettana. Ay, unayka la ketdin aya, Berto. Mataykan no awanakon. Saankan a mangan. Diak ammo ti agluto, Tinang. Amangan no makset ti ilutok. Makaammoka iti biagmo. Isapulmo dayta ngiwatmo no kayatmo pay ti agbiag. Adda imetko nga arak ken pulutan, Pare Berto. Aginumta man ketdi. Ay, kaduna. Ngem, naimas kadi met laeng ti pulutanta? Sigurado a magustuam. Litson a manok kunam man. Ay sus, rugianta ngaruden a. Agpapaska nga agpulutan. Ta duata la nga aginum. Imbag man ta nalagipnak, Pare Pepe. Ita man pay a painumennak. Ay, awan met mar-aramid idiay balay. Ammom met nga awan asawak. Baroak pay la nga agingga ita, pare. Ala, dika madanagan, pare. Aginumta ditoy balay agingga iti kabaelanta. Ay, ket, wen a. Mabiit laeng ngarud, a. Innak mangala iti baso. Iparabawmon dayta mapulutan ken arak dita lamisaan. Ta rugiantan ti aginum. Apay aya, Pare Pepe? Saksa laeng ti nabartek a. Saanka siguro a kondisyon a, pare. Isu a nalakaka a maulaw. Ah, kasta aya, pare. Wen, pare. Ala, saan pay a naibus ti in-inumenta nga arak? Aginumta latta. Ngem naibus metten ti pulutan, pare. Addan sa linuto ni baketmo a pulutanta? Awan met ti ammok a lutlutuenna a pulutan itay a, pare. Adda inyawatko kenkuana itay nga ikan. Sabawanna kano. Isu ti pulutanenta. Pare, amangan no dimon kabaelan ti tumakder. Siakon ti mangala iti pulutanenta. Sige, sika lattan ti mapan idiay kusina, pare. Masadutak met laeng a tumakder. Ania ti ar-aramidem ditoy kusina, Pepe? Amangan no makitanaka ni Berto. Saanen a makatakder ni Berto gapu iti bartekna. Ay, Pepe, pangaasim, ta dimo aramiden ti pampanunotem kaniak. Sika met. Siak la ngaruden ti nagpanunot iti wagas tapno makaasidegak kenka. Ngem, Pepe, amangan no ania ti aramiden ni Berto kadata no makitanata. Dika kadi madanagan. Tina. Ay, dinak rakupen. Pangaasim. Dinak rakupen. Diak metten nakita ni Pare Pepe a nagsubli iti pagin-inumanmi idi rabii. Naiturogko met ngaminen iti lamisaan. Ha? Malagipko ta impaluto ni Pare Pepe nga ikan kenka. Adda kadi pay? Kayatko ti agigup iti sabaw, ta nakaro ti hangover-ko. Ania nga ikan nga impaluto ni Pepe nga ibagbagam? Diay linutom nga ikan. Ay, awanen, naibusen. Wen, naibusen diay impalutona nga ikan. Ania? Diak man la naramanan? Ay, sayang. Kua, inyawidna met laeng idi rabii, ta itedna kano ken ni ulitegna, ta awan ti sidaenda. Wen, kasta nga agpayso ti inaramidna, Berto. Nay, sika met gayam, Berto. Sapsapulek ni Tinang, Tatang. Awan met idiay balaymin. Ay, langgong. No awan idiay, kaawatan a rimmuar. Ken agurayka. Apay a ditoy balay ti pangsapulam iti kadendennam? Amangan kunak no adda ditoy, Tatang. Ania koma ti aramidenna ditoy? Ha? Apay, dika agpampanunot, Berto? Wenno, awan met ti panunotmo, ta nakaturogen nga agnanayon? Ni Tatang met. Laglagka talaga. Ditoy ketdin ti pangsapulam iti mapukpukaw a babai a kadendennam. Asawak aya ni Tinang ta ditoy balay ti pagawidanna. Ay, Apo, nagadun ti naibagayo, Tatang. Saanka met a nabartek ti kunak. Ay-ammokon. Nakaturog pay laeng ti isipmo. Isu a ditoy balay ti naturongmo. Tatang! Ay, na, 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 na. Unay ti panagtig-abmo. Wala nga pandesal ti kinnanmo ngem kasla nabnabsogkan. Nabsogak, Tatang. Kinnanko met diay nabati a sidaenyo idiay kusina. Ah! Agawidakon, a. Na. Amangan no simmangpeten ni Tinang idiay balay. Ay na, maasianak iti biagmo, anakko. Apay met a maasianka kaniak, Tatang? Kasano met ngamin? Nagubingan ken napigsaka pay met, ngem dika met agsapul iti panggedam. Dayta manen ti ibagayo kaniak, Tatang. Pudno met! Agdawdawatka lattan iti kanem. Ket tatangka met. Na. Anaknak met. Na. Saan met siguro a dakes no dumawatak iti kanen kadakayo, Tatang? Wen, wen, wen. Adda ditan. Ngem kasano no pimmusayakon ket awanton ti pagdawatam iti kanem, anakko? Tatang, dikay kadi madanagan, ta saan pay a mapasamak ti ibagbagayo. Mabayagkayo pay a matay. Ket no nagdadakkel dagita lapayagyo? Ania? Siak ti masapa a matay no saandak a pakanen. Masdaawak man, Berto. Ania ti pakasdaawam, Tinang? Ita man pay a saanka a naturog. Inka ket maturogen tapno makainanakan. Ay, talaga a maturogak, Tinang. Ay, nagsakit ngarud ti bagbagik. Ala, maturogka lattan, Berto. Agriingka inton kaykayatmo. Nasakit met gayam ti bagbagi uray no matmaturogka, ania. Makabannog met gayam ti agilad. Kurang laeng ti turog dayta, Berto. Ala, inka maturogen ta aglutoak metten iti kanenta. Ha? Hustonto no makariingka. Agpayso, Tinang? Wen, naimas a sidaen ti lutuek ita. Ay, na. Agpapaska nga agsida iti naimas. Ay, na, agyamanak no kasta, Tinang, baket. Agyamanak! Wen, Tata, masansan nga agkuyog da Manong Pepe ken Manang Tinang. Wen a ta nasingedda iti tunggal maysa. Nagluganda iti jeep mi itay laeng. Nakitak nga adda imetda a bag. Ay, ket nalabit. Sus, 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 Diyos kay. Nakitam ida nga adda imetda a bag? Wen, Tatang. Paw, delikado daytoy, ay. Tatang! Ay, Tatang ka, ay, apay, Berto? Tatang! Tatang! Oh. Kua, itay nakariingak, naglinis metten ti aparadormi ken ni Tinang. Ha? Awan metten dagiti kawesna. Ket napan naglaba, a? Ay, sus, naspakkan. Tatang, pinanawannak sa metten ni Tinang. Pinanawannak sa metten. Ay, nasayaat met. Ay, ay, ala, ala. Saan a ditoy ti pagsaritaanta. Sumurotka kaniak idiay balay. Umayka! Tatang, awanen ni Tinang. Pinanawannakon ket simmurot ken ni Pepe. Ay. Sumardengka nga agrunga, a loko. Naglaad ta rubam. Tur-ogka ngamin. Kanayon nga agkadkaduada, ha? Daytoy ti laglagipem a pagsasao, ha? No asino ti asideg iti dalikan, isu ti madadang. Kasta la ti biag. Tatang! Saan ket agsangteng? Naggalas ti rupana. Naglawaan pay ita agbuki-bukiran nga agumaw. Sumardengka man! Kasano a saan a lumawat ti abut ti agongko? Ket nagdadakkel met dagiti ramayko. Ngem, Tatang, apay a linukonak ni Tinang? Apay? Linukonak ta rupam. No siak ti babai, saankan a maanusan, loko. Ultimo kanem, masadutka nga mangluto. Oh, naglaingka pay a maturog. Sapulek ida ken ni Pepe, Tatang. Sapulek ida. Ay, umasidegka man, umasidegka. Saanka agrurungap, umasidegka. Apay, Tatang? Umasidegka, ta adda ibagak. Ania kadi ti ibagayo? Oh, daytoy. Annay ko, annay ko. Apay nga agkatoskayo, ay? Maysa pay. Ay, usto na. Tapno makariing ta utekmo. Ken panagkunak nakaturogka pay laeng. Matmaturogka ngamin, isu nga intarayannakan ni Tinangen, ha? Maganab ti kas kenka. Ay, Tatang! Matayak no mapukawko ni Tinang! Matayak lang ko. Matayak! Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "No asino ti asideg iti dalikan, isu ti madadang." Tampok ditoy programatayo. Kasta la ti biag! Insurat para iti radio ni Isagani Yalong Bolieser ken iti met direksion, Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Kasta la ti biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay.